Mina kirjutasin Wikipedia artikli, sest ma tundsin, et ma olen ise nii palju Wikipediat kooli ajal kasutanud, et ma pean tagasi ühiskonnale andma midagi. See on natuke nagu heategevus, milleks ei ole raha vaja, et sa panustad oma aega, oma teadmisi ja päeva lõpus ju kõik võidavad sellest. Nii et ma arvan, et see tekitab endale hästi hea tunde, kui sa seda viitsid teha.